itula o le aso. O se faaopoopoga lenei o le tatou polokalame o le 2AP ma le Palemia. Ia, o le avanoa taua foi lenei vaiaso taitasi e feiloai ai ma le Taitai o le Malo, le Afioga i le Alii Palemia. Ia, malo le soifua i lau Afioga, malo foi lou onosai foi i tiute ma faiva o lenei aso. Ia, faamalo atu i le tou tausia pea o le tatou talanoaga faa-Samanoa. Faafetai i lau Afioga. Leai o le mataupu muamua ou te fia fesili atu lava po ua i ai ni suiga o le Poloaiga o Faalavelave Faafuasei, aemaise o lenei vaiaso lea sa polepole vale ai si o tatou atunuu i le tulaga na tulai mai ia i latou ia na malaga mai i le vaa lauoloa lea. Leai, o lo o tumau pea ia aiaiga o le tatou Poloaiga, pau o si tamai faatei fatu lea na faatoa uma atu nei. O le maua mai lea o le tala mai Tutuila ua toatolu i le Koviti. Pei la o i ina lea sa toe taumafai ai le tatou Komiti e toe tilotilo i le faasalalauga lea a Tutuila, ia ma sailiili foi i le mafuaaga, aemaise o lea sa i inei le vaa. O le eseesega la o tulaga ia lea na faamaioio lelei atu e le tatou Komiti, e le tu laueleele nisi o latou. Ma e fai suesuega o latou i fafo atu o le uafu, a o le i oo mai i le uafu. O le tulaga foi la lena ma e laei uma tatou tagata i laei e puipuia ai mai le faamai. Ia o lea foi la ua uma ona faasalalau aloaia atu ananafi tau faatoatoa ai le tau faapolepole o le atunuu. Ia ma faamanatu atu i le tatou atunuu, ua 9 masina talu ona tatou o ai e tatou faiga po o puipuiga ia malu. E leai se mea e tau polepole ai. Afai o lea e manuia tatou i lenei 9 masina, o lona uiga, o la e lelei. Ia e le avanoa foi lena tulaga foi lele tulai mai ai se uiga faatamala. Ia o le mafuaaga lena lea sa taunuu ai ia le Komiti o nai fomai ia na po o tama ia sa galulue i luga i le tulaga puipuia i le fesootaiga ma le vaa lea, e lelei ona faanofoesea pea ia ma mataitu. E ui lava i le taimi nei e leai lava se faailoga o tulai mai o lo o gasegase. Ae o le faatei foi lea e taua mo tatou se faamanatu i o tatou aiga ia e foi mai, ina ia aua ne i taalo i mea ia. O lona uiga, o a poloaiga ia ua avatu mo le tapenaina o le tagata e fia malaga mai, ua matua leai lava ma se tulaga e iloa ai o mai, ia mulimulitai. Aua e le faapea e fai togafiti ona le maua lea. E maua lava oe i le taimi o le a e tietie mai ai i le vaa, ia ona mataga lea o le toe aveese faale-mamalu o lou tagata. Ia po o lou tamaitiiti po o lou toeaina, e sili atu ona tuuese le toatasi nai lo le mama'i atoa ai ma nisi mai luga o le vaalele. E le gata i lena, a o le ono mama'i ai o nisi o lou aiga, o fanau pele, o uso, tuafafine o lea e faatali atu i Samoa nei. A alofa la le tagata i lona aiga, fai le mea lea e fai atu ai le Malo e fai. O lea na tatou omai ai i le 9 masina, ia o lea e alofagia tatou e le Atua o lo o malu pea tatou. Ia ma o le tatalo lena faifaipea i aso uma, aso uma, tatou uma, ina ia fesoasoani mai le agaga o le Atua Ia aua ne i sau se isi ma aumai se mai. O lona uiga o lea mea e mafai ona ausia le tulaga lena i le faatupu manatu o le tatou Alii i e o le a omai ia uiala o mea. Ia o le tali atu lena i le faafesili mai. Malo faafetai saunoa i lau Afioga. A o tatou i ai pea la i le Koviti, o lo o faafesili mai foi nisi o le atunuu lau Afioga po o le a se tulaga o i ai ni malaga mo i le va lea o tatou ma Amerika Samoa. Pe i ai se faamoemoe, e i ai se taimi e tatala ai. O tatou lava ia e manao e tatala. Ia e tulaga masani e leai se tatou aia ia Amerika Samoa. Pule Amerika Samoa ma latou foi fuafuaga ma latou tonu fai mo le puipuia o Amerika Samoa. E faapena foi tatou. Ona o le taimi nei la, e leai lava se isi o mai i tatou. Ia a la e mo le puipuiga, o lo o taoto pea nai aulape e faafaigata ai ona fai malaga ia. Ia, seivagana la ia le auvaa ia na taua mai, e faapena foi Amerika Samoa. E le o maua foi Amerika Samoa. O lona uiga o lea e i ai le tulaga foi lea puipuia e mafai ona faapea e leai se isi, e leai se siama o i ai i lo tatou atunuu faapea foi ma Amerika Samoa. Ia, ae o la e alu i le mea foi lele, e lelei lava le mao i mea lelei. Ia, ae manatua foi la e fou le Malo. O lona uiga, ia, o la foi e le i toa lelei le tulaga o le Malo fou lea ua tulai mai. Ia, a o lea e fai si mamao o le taimi e fesuiai ai ia tulaga, o le tulai mai foi o le kovana filifilia, ua filifilia e tauave loa tiute, a o lo o i le taimi nei o lo o tauave pea, o lo o kovana pea ia le afioga i le kovana o lo o ia nei, o lo o faaauau pea ia ona i foi tiute i lalo o Tulafono e tusa ai ma ona tusi tofiga. Faafetai saunoa. O le isi mataupu, ia o tatou i ai pea i le taimi o faalavelave faafuasei matuia, ua matauina ua sosoo le lulu o mafuie ae fai sina malolosi. Tau polepole ai foi la si o tatou atunuu ma valaau mai ai nisi, po o malupuipuia la i le tulaga foi ia o faailoilo e nofo sauni ai le atunuu i taimi te i ua oso mai se tsunami pei o le 2009. O lea lava e le faapea o laaloa ai le tatou vaavaai i mea na ma le puipuia o le tatou atunuu. O lea foi e fesootai lava tatou ma ia ma fesootaiga televavave latou te vave ona logo maia tatou i se mafuie o lo o foufou mai. E mea foi na na tupu i le tausaga 2009, sa logoina tatou. O lea foi la i ai ia faailoilo na faaaoga lava pe na faatua i nai tausaga ua tuanai. O lea la e sa fai mai foi le matou fonotaga e le i mamao atu, ina ua talanoa foi isi faailoilo fuafua mai e faaaoga la mo le loto tele lava lea le vili mai le eletise i Vaisigano, i le agai atu lea i mea maualuluga. Lea la sa talanoa e tatau foi nei ni faailoilo i le taimi e pe ai, e faaletonu ai le pe alu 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 faaletonu le dam. Ua ova i luga foi le ia le vai. O lea foi la na faamatalatala mai ai o lo o i ai pea tatou faailoilo tutu solo i le atunuu atoa foi lele e mafai ai, a oo loa i taimi ia e loa ia faailo. O lona uiga o ni sailini tele foi lele e logo atoa ai nei ma faapena foi ma Savaii e lapatai i se tsunami tele o le a sau, aua o le mea ia masani e lulu maoae loa se mafuie ona iloa loa lea e sau ma le tsunami. Ia, ae ta te fua la i le malosi o le lulu. Ae vaai atu la ua lulu, palalasi uma i lalo ata, ma Tusi Paia tuu i luga o le fata, taei ma ipu, ua pau i lalo. O lona uiga la, o le ituaiga malosi lena e ono oso mai loa le mafuie, ae ua iloa le toe faatali. A le pau lava le mea, o le alu atu la uma le fanau ae o agai i luga i le mauga. Po o le a lava le mauga o lata mai, o pea i luga o le mauga ma tutu mai ai. Aua le toe faatali. Aua fua i le 2009, na lava lava ia nai minute ia na i ai i le va o le taimi na lulu ai le mafuie. E lulu loa, aua toe popole i se isi mea. Na o le pau lava le mea o le ola e faataua. Valaau uma loa le fanau tuu i totonu o le taavale ae siuki loa i uta i le mauga o Vaea e nofonofo mai ai ma tilotilo mai lalo. E i ai le mea na tupu faapena i tua i le isi nuu. Faatoa uma ona vaai ia le tamaitiiti laitiiti lea i polokalame foi lotu TV. Ma tau atu ai la le a foi le ia agi loa le mafuie, na iloa loa le oso mai le tsunami, agi loa ma le mafuie. Ia tetele loa ma le tamaitiiti i lona tina, tua tua o le mafuie, o le tsunami lea fai mai ai le polokalame. Pei lava la o le isi aiga lena na manuia. Ae valaau atu lava isi aiga, e leai lava ni, ae o lava latou, lea la na faasaoina. Masalo atonu o le tasi lena polokalame e tatau ona toe fai. Tatau ona toe fai ni faataitaiga foi lele. Aua o le taimi lena na tupu ai le mea lea, e le i leva ona uma faataitaiga na fai. Lea sa tapuni uma ai ia galuega, tatou uma, na ona ea le sailini, tau fai alu uma i uta ia tagata e o atu isi taavale ae tamomoe isi. Pei o se faataitaiga foi lele mo taimi o puapuaga. Ia leaga o le taimi lenei o lea e vevesi i faiga palota ma faamai, ia ae se i to'a ifo foi le tulaga lena ona fai lea o nisi faataitaiga. Ia, o faataitaiga. Malo faafetai saunoa. O le isi mataupu lau Afioga, vaavaai atu i vaega ia sa susunu e leoleo i le aso ananafi, aemaise la o mo mea o fana foi ia sa pue mai e le tagata lea mai o i Faleula. O le a se tulaga o i ai le malupuipuia o le tatou atunuu aemaise se tulaga o i ai le malosiaga o leoleo pe a fua atu i le salalau o le tele o auupega ia i totonu o le tatou atunuu lau Afioga? E faamalo foi i le Komesina ma ia ma le aufaigaluega a leoleo le mataalia. Ia na tatou vaavaai atu e fai lava si tele o marijuana ia na susunu. Sa taofiofi se i uma le faamasinoga. Ae i le mea lea e mautinoa, o toaga uma nei e leo i laau malosi. A o fana foi nei, sole, o fana o la e faaaoga i o i taua faaneionapo. O le matua malolosi lava. Toe maua mai ai ma tupe a atunuu foi la Iraq, ia e tau ai taua. E tasi lava la le mea, ua le iloa la pe na faapefea ona oo mai fana ia i inei. Aua e mafai ona faapea, na o le pau lava ia tagata ia e tau ai o, o tagata Amerika Samoa i le army a Amerika. Ua le iloa la pe le o o i ina le ono auala mai ai mea ia, ae faigofie lava ona smuggle mai ia fana ia. Ae e fai lava si tele o fana. Ia, ma o le foi la sa fai le mea foi lele a leoleo, e faataga ai le aumai o fana a tagata foi lele le i laisenea. O lona uiga e solitulafono, e mamafa sala. Ia, le ala lea na fai ai lea o le amnesty na po o le pilioka lea a fai e ke gofa oe ma aumai au fana i totonu o le Matagaluega, ia ona e magalo lea. O le 2015, e 2 masina sa faatino ai le aoina mai o auupega, fai ai le faiga lea a ao mai ma aumai, ia e le molia oe. E la na maua ai lea o 300 na faafoi mai i totonu. 2018, i le 2 foi masina sa tuu atu ai le avanoa lea, e 100 fana na maua mai ai. Ia, lea foi la ua toe fai foi le tulaga lena i le 3 masina lenei, e mai le aso 1 o Oketopa, ae faaiu ia Tesema. 31 o Tesema. Lea foi la ua toe fai foi le isi tulaga lena. Atonu afai e le i faalogo i ai nisi, o i ai se tou fana e le i le i laiseneina, e sili loa le faafoi mai i totonu, ae le moli ai oe. O le tulaga la lena o lea i ai nei, e faatoa faamuta mai foi la le aso le le aso ia le faatagaga le le aso 31 o Oketopa. O mai la i le aso 1 o Oketopa, e 120, e 129 ia auupega ua mafai ona sau i totonu o le auala lea. E 63 ia mo mea o pusila, fana lapopoa. Ia ma tamai fana foi ia ua togo e 15. Ia, ma isi laau malosi na aumai ai. E 129 le aofai atoa. O le tulaga la lena o lea e i ai, o lo o taumafai pea le leoleo e ao uma mai fana ia. O le fesili lea sa aumai, pe le mafai ona faaaoga e leoleo fana ia. Talitonuga o leoleo, le tele lava fana nei e fai si lamatia ai o le soifua. Ae a o fana foi la e sili lava ona tilotilo lelei mai lava tagata, o lea ua talepe, faaalu ai masini e lola ia matua malepelepe. I le agaga foi lele, e le mafua nei mea ona o la e manao leoleo ia e alu osofaiga ona ia tele ai ni a latou fana. O le mea pito sili ona taua e fai osofaiga nei a leoleo o le puipuiga o le saogalemu o tatou tagata. O le ala lena o a fana e maua mai e talepe uma e leoleo. A la foi e moomia e leoleo ia ni latou auupega. O le tele o auupega la e umia e leoleo, ia, o auupega ua silia ma le 30 tausaga. Tele o isi auupega na faaaoga i le taua foi lea Vietnam. A o le itu la lena ua le o toe lelei mo mea o osofaiga ia le tele o auupega a leoleo. Ia uiga lava ia o tatou leoleo i nei, ia, e malosi ai le mea o le aisi. Ia toe, ia maua mai nai fana po o le 20, po o le 30, po o le 50. Ia aumai e modernize ai ia lana auupega. E faigofie ai ona alu osofaiga foi lele i le aoina mai o i lo e siaki mo mea o ni faatoaga marijuana illegally, illegal, e solitulafono. Ia, a o la foi e mo le puipuiga. E lava le malolosi o auupega mo le puipuiga lava o leoleo. Ia, a o le tulaga ia lena, ia, E fiafia toaga si alii Komesina e aisi i malo i fafo pe maua mai ai se manuia. Ia ma talanoa fai mai o lea e fai lava le aisi. Atonu e alu alu lava ia maua se Samaria agalelei. E faapena ia ia ituaiga auala e toomagaia ai le Matagaluega o Leoleo. Fai foi le tatou le taimi foi lea na usu ai le fono a le Malo Aufaatasi nei. Sa faatalatalanoa ai foi i leoleo i Ausetalia. Na maua mai nai fesoasoani mai Ausetalia i le taimi lena. Aemaise lava mo mea o isi masini ia e tutu solo i auala e tau mai ai, ia aua le saosaoa lau taavale. Ia pei o le taimi lena lea na maua mai ai foi nai fesoasoani na. Ia la lava la e tilotilo foi lava ma ave nai a latou talosaga, ia pe i ai ni nai auupega faapena e le o faaaogaina e leoleo po o ami foi i tatou tuaoi. O le mea faapena na fai mo le aisia faakamalii. Aisia faakamalii ma le le emoemo maka. Ia, o a foi na faaalu mea taugata faatafe ma le faua. Ia e faifai lava lolofa mai ai ia ia malo. O le mea e faapena ona fai le mea. Ae le o le fia tagata foi lele e leai ni tatou tupe e fai ai le fia tagata. Ia, o le tali atu lena. Malo faafetai saunoa. E se i tatou see mai la i le mataupu le tulaga i palota. Ei. O le vaiaso nei. A foi ngā mea la e aumaia. Vaiaso nei lea sa faalauiloa ai le anavatau a le Vaega Faaupufai a le FAST. O le a se finagalo o lau Afioga lea ua faapea mai o nisi o latou anavatau, afai ae pale mai o le a sii i luga le penisione a le aumatutua i le masina, ia aemaise foi o nisi o latou fuafuaga e faapea o le a tuuoti ia le tofiga o le Ao o le Malo. Ia faatasi ai ma le tele o isi a latou fuafuaga e toe sui, aemaise o le tatala o le palota mo i latou ia o le tatou atunuu e alaala i fafo. O le a se finagalo o lau Afioga? Ia, le mea foi sa ou tali muamua atu ai. Ia e le afaina le toe tali atu foi. Aua o le tulaga lava ia o lea ua lava foi le faafofoga a Samoa i le i nai palota ia a Amerika ma Niu Sila. Pei o le faasea lea ma le faapopolega foi lele mo mea nei o palota mamao mai ae lafo mai le meli. Tele lava mau faafitauli o tutupu ai ma le taimi alu. Tau faatalitali ia lea e oo mai nei. Ia la lava e taofiofi lava le a foi le faaiuga a Trump. E le na te le tau maia ua malo ia Biden. Ia Biden. Lona uiga, la e taumafai lava e vaai. Pe i ai lava ni mea o nei nai isi palota o la e i le meli, e ono faaopoopo ai nai ana ia foi nofoa. Leaga la e i ai lava lona hope, lona faamoemoe i mea faapena e tutupu. Ia, foi ia Niu Sila, tele lava ia latou palota i fafo. Ia, a o lea foi ua faalogologo i fuafuaga mamao a le vaega lea le FAST, o le FASTI, po o le Faatuatua I le Atua. E le Atua ua tasi Samoa ia Isaraelu. Ae i ai le i lena e a le latou fua foi lele lea e feoai ia le FASTI ma faaliali le fua i le mea i le atunuu o la e ave i ai le latou faatuatuaga. O Isaraelu. A o le tulaga la lena, lea ua e fesili mai, e le faigofie le mea lena mo tamai atunuu nei e Samoa. Ae e le teitei foi tupu ae ai le mafaufauga o tagata i fafo. O lona uiga lea e faaoso atu i inei. Faaoso atu i inei e se Vaega Faaupufai e manatu A palota mai tagata na, a, e ono malo ai latou i luga o le lē silafia o latou mea tau faasese e fai. Aua lea e iloa lelei e tagata i inei mea tau faasalalauga tau faasese e fai. Tagata la i fafo la e le o malamalama i ai. A, lea la e mafua ai le manatu lena e omai loa lava ona faataga loa lea o tagata ia e isi atunuu e palota mai ia Samoa, se mea faigata tele. Aua e silia ma le 700,000 Samoa i fafo. Amerika, Niu Sila, Ausetalia. E i ai foi ma Samoa, mai Samoa lea i Amerika Samoa. O le tulaga la lena e matua faaeteete i ai ia le faigamalo lenei. Ma o lo o mulimuli lava i faiga faavae na faataoto mai e Palemia ua tuanai, e aofia ai ia Mataafa, ia faasolo mai ia Tupua Tamasese le Alofi Fa, le afioga ia Tupuola Efi po Tupua Tamasese Tupuola Efi, Vaai, ia, ma ia Tofilau. O le mea lea e fia manao ai te palota, o lau aiatatau. Ia, fai lea o le mea lea na faataoto mai i le amataga. E te togi lou pasese e sau e palota atu i nei. A o lea la ua ou tau vaai atu, pei o le mea ua o faiga faavae ia a le la foi vaega, la i ai ia le vaega matutua ia o Olo, ia o Laauli, Fiame, Faumui, ia ma le vaega fou la lea e pipii atu. Lona uiga o le latou fuafuaga lena. A matau mai la, ese mea na fai e le tama, ese le mea ua o ai le fanau, po ua alu ai le afafine. A lona uiga ua ese foi lona ia talitonuga. Aua o lea e faapa mai e Laauli ia latou tonu fai e fai. A le tulaga la lena o lea e faaupu mai e Laauli ia latou foi fuafuaga o lo o fai. O le isi la itu taua lea ou te ua ou tei ai i le faasalalauga lea sa fai nei, faalauiloa lea sa fai nei. O lea ua aliali mai ua le taitai Fiame ae taitai ia Laauli. Sui Taitai Olo. A o faasalalauga ia sa sau muamua, ia ma le mea foi na taua i le isi talanoaga ma lau tusitala, tau manino ai i ina. O Fiame Taitai, Sui Taitai ia Laauli. Ia lea foi na tautino mai e Faumui, i totonu o le Maota o le Palemene, o ia e fia auai i se pati e taitai e se tamaitai. E fai lana upu lena, ua uma ona faatu le latou vaega. Taitai ai Fiame. O lea la ou te nofonofo ma ou mafaufau loloto i le mea lea ua tupu. O le mea lea ua tupu, na faamavae loa Fiame mai ia te au i le Aso Faraile, ae Aso Toonai sau le ulutala i nei i le Observer. Ua talo faaaloalo ia le FAST ia Fiame e avea ma taitai. O mea na, o mea faafoliga. Aua ua 3 masina talu ona taitai Fiame. Matou iloa na mea i faasalalauga foi i telefoni. E masani ona sau ia Olo faaali i le matou vaega. Ia ona faaali mai lea e matou vaega ia te au. Le manatu foi lea o le matou vaega lea o le a migia atu i o. Ma le le iloa, e leai lava ma se mea faapena. O lea e faavalea e le aufou ia. Ia, e pue uma mai lava ata o Fiame o lea e taitai le latou fono. Ia, e faapa mai e Laauli, o le sui faavae. Ia manatua la o le sui faavae, o le sui ia la te faavaea se vaega. A lea foi la ua uma ona saunoa mai, o upu lava ia a latou. Saunoa manino ia Laauli lea ua tau mai o ia o le taitai. A ua ou le iloa le mea lea e i ai Fiame. Ia ma tau manino mai. O lea ua faatino le miti i le 12 tausaga talu ai. La o le faasaoa. E leaga o le 12 tausaga talu ai na amata mai ai le faufauga lea. E aafia uma ai lava la ma Fiame ma na amata mai ai lava le faufauga lea, 12 tausaga. A lea la faatoa faatino nei. A o le mea sili ona matautia, ua leva lava ona ou iloa. Aua foi e toe nonofo lava le isi vaega ma fia lipoti atu le toe lipoti mai ia te au. Fai e Laauli, tasi lena galuega sa fai e Laauli. Ia, a o le ala ona ou iloa. Ae sa ia te au le agaga foi lea faamaopoopo vaega. Ma tuu avanoa pea ia i latou i le manatu e alu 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 i ai le taimi ona latou toe iloa lea o le mea sese lea e fai. A o lea la ua manino. O le isi la mea o lea ou te tei ai, o lea ua toe aveese. Ua le taitai. I nei le faasalalauga lea na fai. E lua la ia mea ia ou te tilotilo atu i ai. Ua tupu. Po o le mea muamua, ua ala ona fai le auala lena, ona o lea ou te talanoa soo atu ma tautau atu o mea faafoliga uma nei mea o Fiame taitai. Lea la pei e foliga mai ua faataga sui loa le mea. Ia faafoliga la e taitai ia Laauli, aua ne i aafia ai le auai o Fiame i le fono lea la a sosoo. Lona lua, ma maua ai pea lona totogi. O le isi la lena interpretation o le mea lea. Ma o le a ou matamata lelei lava i ai, pe toe tasui la kia mulimuli pe a faataape le Palemene. A o le isi la vaaiga, o le isi vaaiga possibility lona lua, o lea ua sele atu ia Fiame i totonu, loka ai loa i totonu, toe sui loa ma, toe aveese mai loa ma le tofi. A ua le mafai ona toe oso ese, o lea ua mau le matasele. E mataga foi mo le afioga i le Sao Faapito ona a o le a fai loa le mea ia, alu mataga ai pea faapea. Ia la la ua fai nei ma, la la ua fetulinai nei ia le Sao Faapito e Laauli. La ua na ou faalogo atu, ua na o le afuafu solo e alu e tau faasese isi itumalo i le Tulafono Tau Faaofi ua leva ona uma ona faamalamalama. A lea ua toe alu e tau faasese ia itumalo. O le mea la lena mataga, aso a matou faatasi, ae matou faaeteete lava i ai, ave ai i ai le faaaloalo. Ua matua foi, ua le o toe tutusa le malosi. A o lea ua ou te i loa, vaai atu, ua fetulinai solo e e le taitai. Ia, o le ala ou te nofo lava ma ou ata i ituaiga tifaga ia e faasolosolo mai pei ata faasolo. O le tulaga la lena o le isi vaega lea lea na e fesili mai ai. A o le itu lava ia i a latou fuafuaga, ua uma ona ou talanoa atu foi i le isi foi TV i le matautia I le matautia o nei faamoemoega. Muamua, o le a matua sii i luga le penisione. O pension, na ou faapea, e o latou e fai ni a latou mea fou. Aua le omai fua fafa, fafa, fafa mai i mea na fai e le HRPP. Aua ina faatu e le HRPP le penisione mo tagata matutua i le tausaga ia Novema le tausaga 1990. Mai le taimi lena i le taimi lenei, ua 30 tausaga. O le legacy. O le legacy lea, o le maatulimanu lea o fuafuaga faataoto e le Malo o le HRPP mo tagata matutua. Sa laitiiti lava le seleni na i ai. A o le taimi lenei, lea ua 27 miliona tala penisione ia mo tagata matutua. Lea e faataoto mai le paketi. A lea la ua ou faalogo atu, e oo mai le tusa e 160, oo mai loa, sii loa i le i le a foi, i le tai 300 tala i le masina. O lona uiga a sii nei i le 300 tala i le masina, allowed also for the increases o tagata, ia po o le oo atu lava i le 55 miliona. E le o se tupe laitiiti lena tupe. Lea la a omai e fai. Ia ma le 51 miliona ou te le iloa po o fea aumai ai. Lea la a tufa. Ona selau ai lea ma le ma le ono. Tala. Sole. Se pei lava la e talanoa i le 10 tala. Se leaga e fai mea komi. E pei lava o se mea foi lele e faigofie. A o le ala foi lena e ala ai ona fuafua faasolosolo faapea, ina ne i te i lava ua alualu motu. Aemaise la taimi faapenei e le iloa faalavelave e tutupu. Ona full stop loa lea, ua leai se tupe e sau mai fafo e fesoasoani. E manatua foi e tele tatou galuega o lo o feagai nei ma le Malo, ma o lea ua oo atu i le 80+ miliona, 880+ miliona le tatou paketi. O lea o lo o tau faasoasoa. Tele talosaga e aumai solo, ae pau lea o le mea ua oo i ai le malosi. Ae ala foi ona malosi le Malo i faatino mea ia i nei, o fesoasoani mai fafo. Lea la o lo o i nei uma ofisa o Malo ia e fesoasoani, o tatou paaga. O lea i inei i Samoa le ofisa, ofisa o le Malo Aufaatasi, ofisa o le Faletupe Asia, ofisa o Faletupe o le Lalolagi, ofisa e le foi i le e lata mai le Fiti le ofisa o Malo Soofaatasi o Europa. O lea i inei le ofisa Malo Saina, ofisa o le Malo Iapani, Ausetalia, Niu Sila. Ia, o lea i ai konisula o isi Malo e tai pei o Kanata. Lea la, ia, o Peretania, lea foi ua i ai le latou ofisa i inei. O atunuu uma la ia, lea e mulimulitui lava i tatou faiga faavae ma tatou galuega ia e fai. Ma tilotilo i le nusipepa i aso uma, aso uma, aso uma ma faaaliga mai TV, la la e mataitu lelei ia fuafuaga a le vaega lea e omai loa lana, na o le nofonofo lava, na o le pau lava mea o atu pe maua, tufa. O le mea e oo i ai, o le toe tupu o le faalavelave e tupu i le tatou Malo i le taimi lea a o le i oo mai le HRPP. na matua leai se tupe oka mai ai ni meaai, gaogao i i faleoloa, a taufao le taunuu mai o se uta moa, oi o se po o se uta pusa apa, a na o le pau mea maua o pogaivi patuamoa. Ou te manatu i le tatau ona toe foi i Samoa i lea mea. Ae ono toe foi ai i mea ia e faatutu mai e le vaega lea, aua o le mea o i ai, la ua alert uma ia faalapotopotoga nei. Manaia lava le faasalalau mai e le fiafia e faasalalauga e faasalalau mai e le Observer. Tau uma makilatila mai e latou mea o le a fai. O i ina, ou te lagona la ua alu foi ia latou faasalalauga i o latou malo, mataitu le tulaga lea e ono oo i ai Samoa. Sa ou taua e tolu lelei ia vaiaso o tausaga 1983 faatoa pale mai le 82 ia le HRPP. Ua alu ai o i Sineva. Faaalu le matou round table meetings ma mea o fonotaga ma taitai oi ma sui o Malo e faatalitonuina toe aumai le tou faatuatuaga ia Samoa. O lea ua agai le Malo fou e faataoto fuafuaga mamao mo le toe atinae o Samoa mai le taimi lena e oo i le taimi lenei, e le toe i ai se oge. Mai le taimi lena, masalo ua galo i tagata le mea lea, ona ua umi tele o tatou ola i le ituaiga olaga foi lele tele le jau. A o le pau o le mea ua atili mamai ai tatou i le mai suka ma afaina o tatou fatugao, ona o le lelei o le tulaga lea i le tausiga ma le tele o taumafa. Pei ua mamao, mamao, mamao faafitauli ia na feagai ma le faigamalo lenei. O le uiga o lau faamatalaga, e le tatau ona tatou nofonofo, galulue, galulue, a o le faiga lea e aumai e le vaega lea, tau lava o le nofonofo ae tufa atu e le Malo ia seleni, faatupu ai le paiei, le ola faalagolago. Mea na lea la matau mai, o le a tatou ola faalagolago ae tigaina ma alu le afu o latou tagata totogi lafoga e aumai i inei e fai ai ia lima o le vaega lea. E leai se mea faapena e tupu. A lea la tautino atu, leaga na tatou mai ai. E le o ni upu taumate la upu ia ou te talanoa ai, leaga o au lea sa faafeagai ma le toe faatulagaga o le tatou tamaoaiga. I le taimi lea le faatoa tulai mai o le HRPP, o au sa faafeagai i le tulaga tau tupe, le tau posiposiga ma le faasoasoaina o tupe, ma le tulaga e tatau ona alu ai tatou mai lea tausaga i lea tausaga ina ia aua, aua, aua ne i toe foi tatou i le tulaga pagatia lea na i ai. Lea la ou te tautala atu ma le malamalama lelei. A o le taimi lena, la e tatafaili ia le tama lea o Laauli. La e tata ana faili. E le faapea la e tata lau kitala ma uso pese e sau loa e iloa fuafua mea nei. E le faapena le olaga lea tatou te i ai. Ae a oo foi la i le toa tulai mai o le faigamalo, toa manino a upu a Tupou Tamasese Meaole, le Soofaatasi Malietoa. Samoa, e le paʻū mai le lagi ni tupe, e tou te galulue, galue le eleele. Le la lea na pasi ai le Tulafono mo le uluai taimi, a mulimuli mai aiaiga o le Faavae, o le a mafai ona lisi fanua faaleaganuu mo atinae. A lona lua, mafai ona laisene fanua fai atinae a aiga e pei o faleoloa. Ae la e fai lava laisene i faleoloa e oo mai i le taimi lenei e faasalalau. Ma le lua, faatuina loa pasia o le Tulafono le Enterprises Incentives Act, o mo mea o le Tulafono faatosina, e mafai ai ona atiae atinae tetele pei o faletalimalo, pei o le ACP, ae mafai ona faaulufale mai oloa e le tiutea. Faataoto mai le taimi o Mataafa, i le uluai mai le 82 e oo i le 1982 i le, oi, 1962 i le 1969. Oo mai loa i le 70 fesuiai loa Malo. O le tulaga la lena i le atinae. E matua eseese mamao lava mea na fai mai ai matua ma mea ua fai ai. Lea ua preach mai e le fanau. Toe tuu ane loa i le tulaga faale-Tusi Paia. Manino lava Afioga a le Atua, mai lava i le amataga, le uluai tusi o le feagaiga tuai. Fetalai ai le Alii, e te galue taugaeafu, galue le eleele. E maua au meaai i le afu o lou muaulu. Muamua atu a o le i tupu agasala nei, sa maua fua, maua fua ia taumafa. Leai se mea e popole ai. Leai ni mai, leai ni faamai mai ai ia faatoaga. E le mai foi le tagata, e le oti foi le tagata. Ae ina ua agasala loa le uluai tagata, ia lolofi mai loa ma mea ia, sau loa ma le faaiuga a le Atua. E a foi, e ai au meaai ma le afu o lou muaulu. Fai ai loa ma faaiuga tetele lava e lua faafaamasinoga a le Atua. E oo mai nei o lo o tumau pea. O le faasalaga o Satani. Faasalaga o Satani. O le a tuli ese mai ma lona tofiga o ia sa taitai o agelu, ae tofi ane ia Mikaele e avea ma taitai o agelu. Ma le lua, o le sala na fai i le uluai tagata. O le tauga o le agasala lena, o le agasala tuufaasolo, original sin. Lea la ua mafua ai ona tatou feoti, ma tatou galulue, ma afu o tatou muaulu. A o lea fai mai le vaega lea, e le toe afu ni muaulu. O le a na alu outou nofonofo lava e tufa. O ituaiga fuafuaga la a le vaega lea omai, e faatupu ai le paie. E le faapena la fuafuaga a le HRPP. Ona ua oo mai loa lea i le vaega lua, o le itu lea, o le a fai le Malo o Savaii. Ua silasila mai la i le maoae. O le a fai le ao o le Malo i Savaii. Ma e tumau e oo i Loti, e Tuuati, e pei o Malietoa ma Tupua Tamasese Meaole. Lona uiga, e le i faitau uma latou nei i e faavae mafuaaga na ala ai ona fai tamaaiga ma taitai o Samoa le iuga lea e sau ai nei. E na o Tupua Tamasese Meaole ma Malietoa e Tuuati. Ona tailima loa lea o tausaga. Filifili e le Palemene, na o le pau lava le, na o le pau lava le aiaiga ia faamalie le tagata o se matai Samoa. Pau lava lena. E te matai po o oe le matai fafine, po o oe le matai tamatane, ua mafai ona avea oe ma ao o le Malo. Aiaiga la ia i le Tulafono. Masalo e matua le malamalama i ai ia latou uma nei. A o le latou fuafuaga lea, Tuuati. Lona uiga, e tatau ona toe suiina e latou le faavae. Lona uiga, e le o malilie i lea tamaaiga i ai nei. Lona uiga, fai mai, o le Savaii, a o le fesili, o ai la le Savaii lea o le a aumai? O nofonofo nei ma mafaufau, po o ai le Savaii? A o le mea ua galo ia Laauli, o ana upu ia e masani ona fai i le faalupega o lona itumalo, Gagaemauga, ai Gagaifomauga 3. Aiga Sa Tupua, Aiga Sa Malietoa, ma le isi aiga e na te oo mai nei na te le o fia taua, Aiga o Mavaega. O la e aiga na, la e fai mai o latou o aiga, o tama ia. Sa Tupua, Sa Malietoa, aiga o Mavaega. Ia, a lea sa o le Malo Malietoa. Lea sa o le Malo le Tuiatu. La e e tau i o latou faalupega. O lona uiga, ona ua mo mea o gafa o le atunuu, gafa, ua tala gafa o le atunuu, ua fesautai, fesautai gafa o le atunuu. E tau loa le Malietoa, o le Savaii, o le Upolu. Tuiatua, o le Savaii, o le Upolu. E faapena foi la ia Tuimalealiifano, ua fesautai gafa o aiga. A o lea la e fai mai, ua tatau ona nofo Savaii. Lona uiga, e le o malamalama ia le tama lea, ua fesautai gafa o aiga. Ae ala ona ou malamalama i ai i le mea lea, e leaga e fa ia igoa ia ou te igoa ai. Lea ou te igoa ai, aiga ia ou te faasino ai suafa ia. Ia, e aofia ai Sa Tupua ma Sa Malietoa, Salevalasi ma Sa Tuala. Lea la e fai si lava o si ou malamalama i mea ia, a ou tautala loa i mea ia, sa ou le fia tautala i ai. A o le tautala mai o le tama lea, foliga mai e matua le malamalama i mea ia e tautala i ai. O lea la e fesili lou mafaufau, o ai la le Savaii lea o le a faa-Ao o le Malo? E tasi lava le tali. A lea na saunoa mai le tasi sui o Sasina, o Laauli, o le tama a aiga. O ai la aiga? E aga Laauli. O lona uiga, o la la e foi, o Laauli la e manatu, o ia la Ao o le Malo. E o vaai la i le matautia o le mea la e mafaufau i ai le sao aumaga lea. Ae o le mea lea la e tusa o le mea lena lea ua tasi i ai Fiame, tasi i ai ia Olo, tasi i ai Laauli, tasi i ai ia Faumui. Lona uiga la, o le a tama ai, o le a foi, o le a o le Malo Laauli. Ae tuitui gifo ia Fiame, la e tuli mai e alu e faataamilo i alu e fai galuega a Laauli. Ia, o le tulaga la lena, e tali atu i mataupu ia. Ona ou faapea ifo lea, o le mea e tatau ona fai, aua le aumaia mea faa e le vevesi ai ia o latou aiga i Falelatai, ma mea o le a gugu ai le toau. Fai sao pea tou ia tou a foi campaign. Ae soia le agai i mea ia o le a tau aliali ai le tele o le faaletonu lea feoai ma le toafa lea. Ae pei lava ona ou fai atu, ua leva lava ona ou iloa ia le mea lea. Ma e so o se tagata e faufau, e sa ou taua i le polokalame ananafi, 3 lelei tausaga o feoai Iesu ma ona soo mai uta, ma faalaka i uta ia ia le tatou Alii. Fea le mea na iu i ai? Na tautau i luga o le laau. Fea le mea na oo i ai Gaamanu? Na faalakaina ia le kupu o Peresia i le faufau e fasioki i lona faletua. Tautau, tautau foi i le laau. O le tulaga matautia na o nei faufauga e fai. O le tatalo lava e fai e le atunuu lenei, a tuu i le Atua, leaga o le Atua e tofia. E le tofia e se fasti i se atunuu, e tofi e le Atua i luga o le finagalo autasi o le atunuu lenei, o Samoa. Musumusuina e le Agaga Paia. Afai lava ua tofi po o ai le faigamalo, tatou e apoapo lava. Ma o le tatalo lena e fai e Samoa atoa. Le Atua, o oe e tofia malo. Tofi mai e oe le faigamalo e malu ai Samoa ma manuia ai ia ou tagata lautele. O oe le Atua o lo o faavae ai le Malo lenei. O le tatalo lena e tatau ona fai e vaega uma o lo o o i le tauvaga, aua e tatou te le o iloa po o fea o i ai le finagalo o le Atua. Ae le o le tu matilatila mai le faamaualuga ma faapea mai, matou te omai e sui le Malo. Ai na te suia se Malo. Na o le Atua na te suia Malo. E ala mai le ia ia e ala mai le filifiliga a tagata lautele. Ma ia i tatou le loto maulalo. Tuu pea i le Atua ana filifiliga. Ae soia tatou te alai mea ia e le o ni a tatou mea. Ia, ua lava lea faatalanoaga a lau tuai i lau fono la e faatali mai. Malo, faamalo saunoa i lau Afioga, faafetai tele foi mo le matou avanoa i lenei foi vaiaso. Ia, o lena ua faafofoga le tatou atunuu i le tatou polokalame o le 2AP ma le Palemia, seia aulia le taimi masani le vaiaso fou, ae mo le taimi nei, faasoifua ia.